Đặc sản Đêga anei. Hŏng knŭng kâo anăn mkra. Mjing drei pia. Mkra ngă dih msĕ dŏ gơ̆. Pô mâo leh gơ̆, pô mkra ti dŏ ka djŏ. Đêga drei pia soh mơh hŏ kâo blŭ ai gơ̆ anei. Mkra drei pia. Mkra gơ̆ đa Êđê drei lač mjing. Kăn djŏ djŏ leh mơh mkra, jing mâo leh knŭng, mâo leh kan, drei lŏ mguôp mbĭt. Kăn lač mơh drei lŏ mjing, drei lŏ mkra, ñu mbĭt ñu jing mkra. Snei yơh. Dôk čar Thái. Ƀơ̆ng dŏ kơ Đêga mơh čiăng dŏ kơ ƀơ̆ng yang aduôn kâo mơh kâo dôk ƀơ̆ng. Yang aduôn kâo hlei lač mnuih tiêng phŭn dô đưm dih kâo. Klei kơ mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng yang aduôn. Ai tŭm dôk khăn Prăng, nao blah Prăng, nao blah, ñăt săp anei ti Hà Nội dih mơh phŭn dô. Yang ai kâo. Djuê Ñuôl ai, ai ama. Tơdah pia anăn. Čô ruôt ñu tăm yơh anei, mŭn dei, dŏ pia čô ñu phŭn yơh anei. Yuăn lač. Đê lač hŏ. Čô čĕ rĕ rai ñu đưm tăm yơh. Phung gŏk Ñuôl. Tĭng kơ amĭ gơ̆ gŏk hdră, snăn kâo dăl blĕ ƀiă. Ai mĕ ai Ñuôl. Ama Niê. Ama mă djuê amĭ mơh. Ai Ñuôl. Djuê Ñuôl ê mơi thâo. Dôk khăn Prăng dôk. Blah Hà Nội dih, blah ñăt. Khăn Prăng.